Bekkunore juju aro patturu turu. Amar bekkunore puron bojor pele dinei nuo bojor helle nuri somebo. Te senotte ami jikkun Delhi NCR-otte manuchun toma idu ekkan hojoli thelo. New Year ba puron bojor last December mane judi ami mod bak hei hai judi indi undi jedi oi, ekkena sotorko guri sollo, building-o mada madai indi undi par no oyo. Karon ekkan judi incident achanok Bhogobane sittun no degok judi oide oi, siyenore recover gotte 90% chances no thai. Gelebar bo dekko tumi, hi honde over drink gorana gutige building-ottun juri puri bike-ottun accident onei ami dobo recover guri no pari. Te senotte New Year-o nangot ba puron bojorot nangot tumi judi party-o gorode oi, te ekka careful guri theyo, te careful guri mod bak heyo, enjoy gorleyo room-o bidire, hei hai room-o bidirettun honotte no jeyo, bej building-o dage dage mada mada sen guri no jeyo, bike no saliyo, Bangaluniye mod bak hebak, te siyot o tumi bej indi undi no jeyo, especially ama bondunore hom, karon idu Bangalun olode onek tarar hono ekkan limit nei, amare discriminate goron. Te senotte tumi ei New Year bot heleyo tumi somajje somajje judi milamili ode oi roomot, roomo bidirettun no jeyo, ekkan limited, ekkan boundary bidire thakko, jahade hissu ekkan harap somochar suno no jai para. Iddur guri hone hoi tomare sotorko ragene rage, toma idu ei ejette New Year bot bekkunotte ekkan dol bor maginei, toma poribarun bekkunor amar jat beyun suge santi ami thei pari para. Patturu turu lonei bekkunore Happy New Year 2025-o moddhe ami jahate dole dale suge santi hade jei pari para.